Mo panse li ti neseser ki mo solisit enn randevou avek le komiser de polis ki, evantielman, mo remersie li, linn aksepte mo randevou ase rapidman. E li ti neseser pou ki mo vinn rankontre li pou evantielman m'asire de plizier soz. Donk, zot kone ki ena enn pretandi hit list, ok? Mo ti anvi, il est vrai ki lapolis ti demanti sa a enn moman done, me la, antan ki enn manm de lapres, pa selman mwa personelman ki mo nom se trouv sur ce hit list, me mo pe koz osi pou tou, ninport kisannla ki evantielman kapav et sur ce hit list, e osi nou bann lezot konfrer ki zot nom se trouv sur ce hit list, evantielman de bann lezot lapres. Mwa, mo ti pe anvi gagn lasirans direkteman avek le PC, le CP, pou evantielman kone ke ce hit list n'existe pas. E odela de sa, mem si nou ti kapav ena bann dout ki hit list la pa existe, ena enn zafer kanmem ki inportan, se ke nou sekirite azordi kapav et menase par bann lezot personn ki kapav itiliz ce hit list kom enn pretex, right, pou esey regle kont avek X, Y, Z. Nou kone ki tou dimoun isi lor later pa kapav dir ki tou dimoun kontan zot, non? Sakenn ena dimoun ki kapav ena bann diferan, agos, adrwat, et cetera. Se sirtou apropo de sa. E le CP, mo remersie li, inn kanmem rasir mwa ki odela de lexistans mem ki pena de set hit list, li pe kanmem so intelligence e so lapolis pe kanmem survey osi pou gete ki nou sekirite n'est pas menase. Donk, ladsi, mo fer li konfians, ki pe evantielman gard enn obzervasion kanmem otour de tou nou bann kamarad, nou bann lezot konfrer de lapres sirtou, parski sa finn kanmem kre pa mal de sikoz otour de nou bann fami, hein, zot inn afekte par rapor a sa, e inn osi soulev enn sertenn kestion ke les journalistes peuvent être menacés, e o nivo de lasekirite, mo kapav fer konfians ki lapolis ek le CP pe regard sa de serye. Zot pou fer enn lanket kanmem, parski mo'nn demann fer enn lanket pou esey kone laprovenans de sa hit list la, ki kanmem enn zafer elektronik, donk li difisil a retrase toutswit, me nou kapav evantielman al ziska so lasours. Vwala enn tipe an gro. E evantielman, mo'nn sey rasir mwa osi par rapor a tou set afer ki nou kapav et targeted, ki kapav plant kiksoz kot nou, oubien plant kiksoz dan nou loto, et cetera, ki mo'nn exprim bann serye rezerv avek le CP, Misie Dip, desi. E mo panse ki ninport ki sitwayin ki pe viv so lavi onetman e ki pena nanye a krenn par rapor a tou sa, zot santi zot kanmem pa an sekirite. Nou dan enn pei demokratik, nou enn pei de drwa. E si nou gagn enn fors de lord ki evantielman de lot kote azir li kom bann vwayou pou plant kiksoz dan loto, dan lakaz, et cetera, mo krwar ki nou pe rant dan enn sitiasion kanmem inakseptab e tou. E la, le CP inn rasir mwa ki tel n'est pas le cas, e so lekip, mo pran li o parol, so lekip n'est pas la pou plante bann zafer dan ki ke se swa. Donk, mwa, mo pe rasir mwa ki at least nou, bann zournalis, nou, bann responsab de lapres, et cetera, nou pa pou ena bann sirpriz evantielman ki ena bann aksion parey ki fe par lapolis a nou legar. Donk, vwala de pwin prinsipal sur lekel evantielman mo tenir a rankontre le CP. E mo satisfe de set rankont avek li, e ki li pe evantielman pa survey nou pou otre soz, me evantielman pou nou sekirite, ena kanmem bann patrouy, ena kanmem bann intelizans ek bann surveyans diskre, right, pou evit a se ke nou ena kwa ke se swa, right, anver nou, hein. Mersi.